מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף ל"א, עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די ערשטע שורה. תניא רבי יהודה אומר, בשם רבי עקיבא. רבי יהודה זאגט בשם רבי עקיבא. מיר האבן ארומגערעדט דעם נושא פון שיר של יום. זונטאג האט מען געזאגט א שיר, מאנטאג האט מען געזאגט א שיר, ראש השנה פלעגט מען זאגן א צווייטן שיר. די משנה האט געזאגט פעם אחת נתקלקלו הלוויים בשיר. איז לאמיר דא אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דער שיר. זאגט רבי יהודה בשם רבי עקיבא, בראשון מה היו אומרים, אויף זונטאג וואס פלעגט מען זאגן? לה' הארץ ומלואה, מען פלעגט זאגן די קאפיטל פון לה' הארץ ומלואה, פארוואס? על שם שקנה והקנה ושליט בעולמו, די ערשטן טאג וואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, האט ער קונה געווען די וועלט, האט זי מקנה געווען צו די מענטשן, אבער ושליט בעולמו, די ערשטן טאג איז ער נאך געווען אינגאנצן אליינס, ווי רש"י זאגט אפילו קיין מלאכים איז נאכנישט געווען דעמאלטס. בשני מה היו אומרים, וואס פלעגן די לוויים זאגן אויף מאנטאג? גדול ה' ומהולל מאוד, די פסוקים וואס רעדן פון די שיינקייט, פון די חשיבות פון ירושלים. פארוואס? על שם שחילק מעשיו ומלך עליהן, וואס אויפן צווייטן טאג איז דער אייבערשטער געקומען און האט באשאפן דעם רקיע, וואס דאס האט מבדיל געווען צווישן אויבן מיט אונטן. איז די זעלבע זאך איז אויך די שטאט ירושלים, די אייבערשטער איז מבדיל די שטאט פון ירושלים צו אנדערע שטעט, ס'האט א שפעציעלע חשיבות צו אים, א שפעציעלע נאנטקייט צו דעם, א פלאץ וואו די אייבערשטער קוקט דיר שפעציעל נאך, איז פאר דעם דאס זאג איך אויף מאנטאג. בשלישי היו אומרים, אויף דינסטאג פלעגט מען זאגן, אלקים ניצב בעדת קל, פארוואס? על שם שגילה ארץ בחכמתו והכין תיבה לעדתו. ס'איז דאך געווען די גאנצע וועלט איז געווען פשוט פול מיט וואסער, ס'איז נאך נישט געווען קיין ערד ווי די מענטש זאל קענען וואוינען. וואס די אייבערשטער האט געטון איז, יקבו המים מתחת השמים אל מקום אחד, ותראה היבשה. די אייבערשטער האט געמאכט אויף דעם טאג אז די אייבערשטער האט צוזאמגענומען די וואסערן כדי מ'זאל קענען זען די טריקעניש, כדי די מענטש זאל קענען לעבן דארטן. איז דאס זאג איך אלקים ניצב בעדת קל. ווי איז דאס שייך אז דער אייבערשטער זאל זיך שטעלן בעדת קל? דאס איז נאר ווייל דעמאלס האט ער צוזאמגענומען אלע וואסערן כדי צו באשאפן אונזערע וועלט. ברביעי היו אומרים, אויפן פערדן טאג זאגן די לוויים, קל נקמות השם, פארוואס על שם שברא חמה ולבנה, אויפן פערדן טאג האט דער אייבערשטער באשאפן די חמה די לבנה, אבער ועתיד ליפרע מעובדיהן, דער אייבערשטער וועט נאך נקמה נעמען, ער וועט נאך באשטראפן די וואס גייט דינען די זון מיט די לבנה. בחמישי היו אומרים, אויפן פיפטן טאג פלעגט מען זאגן, הרנינו לאלקים עזרנו, פארוואס? על שם שברא עופות ודגים, די אייבערשטער אויפן פיפטן טאג האט ער באשאפן די עופות, די דגים, לשבח לשמו. געב א טראכט אריין, קוק וויפיל סארט פייגלעך ס'איז דא, קוק וויפיל סארט פיש ס'איז דא, קען דאך זיין אלעס איינס, איין קאליר, ניין, די אייבערשטער האט געמאכט אזוי סאך סארטן, פארוואס? כדי הרנינו לאלקים, גיי לויבן דעם באשעפער, קוק אן וואס פאר הערליכע וועלט די אייבערשטער האט באשאפן פאר אונז, און דאס וואס איך דערמאן דיך, הרנינו לאלקים עזרנו. בשישי היו אומרים, אויף פרייטאג פלעגן זיי זאגן, השם מלך גאות לבש, על שם שגמר מלאכתו ומלך עליהן, על שם וואס האט געענדיגט זיין מלאכה, ומלך עליהן, און ער איז געווען דער קעניג, ער האט באקעניגט די גאנצע וועלט. איז בשביעי היו אומרים, אויף שבת, וואס פלעגן זיי דעמאלס זאגן? מזמור שיר ליום השבת. אבער פארוואס ליום שכולו שבת? אלס רמז וואס ס'עט זיין נאכדעם וואס נאך די 6000 יאר וואס די וועלט עט שטיין, עט זיין נאכאמאל טויזנט יאר, נאך איין טאג וואס איז אלף שנים, און די אייבערשטער יום אחד איז אזוי ווי אלף שנים, איז פארדעם זאגט מען מזמור שיר ליום השבת אלס עתיד ליום שכולו שבת. אויף א טויזנט יאר וועט די אייבערשטער חרוב מאכן די גאנצע וועלט, ס'וועט נישט זיין קיין מענטשן, ס'וועט גארנישט זיין אויפן וועלט, פשוט די טויזנט יאר פשוט ליום שכולו שבת. אמר רבי נחמיה, זאגט רבי נחמיה, ומה ראו חכמים לחלק בין הפרקים הללו? פארוואס ווען ס'קומט צו שבת, קומסטו מיר זאגן, אה, דו ווייסט פארוואס מ'זאגט דעמאלס די מזמור שיר, נישט פאר עפעס וואס איז געשען דעמאלטס ביי מעשה בראשית, אזוי ווי זונטאג, אזוי ווי מאנטאג, אזוי ווי דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, ניין, א נייע זאך אינגאנצן, א זאך וואס וועט זיין לעתיד לבוא. אויף דעם זאגט ער מה ראו חכמים צו רבי עקיבא לחלק בין הפרקים הללו, וואס דארפסטו מיר טוישן דעם פשט דא, פארוואס קענסטו נישט בלייבן מיט די זעלבע זאך, ס'האט עפעס צו טון מיט מעשה בראשית. אלא נאר וואס בראשון בין איך מסכים שקנה והקנה ושליט בעולמו, אזוי ווי דו רבי עקיבא האסט געזאגט, בשני שחילק מעשיו ומלך עליהם, בשלישי שגילה ארץ בחכמתו והכין תיבה לעדתו, ברביעי שברא חמה ולבנה ועתיד ליפרע מעובדיהן. בחמישי שברא עופות ודגים לשבח לשמו, בשישי שגמר מלאכתו ומלך עליהם. דאס אלעס בין איך מסכים. זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, אלעס האט צו טון מיט בריאת העולם. בשביעי, האסטו מיר רבי עקיבא געזאגט, מען זאגט עפעס א נייע קאפיטל, ליום שכולו שבת, א זאך וואס וועט זיין לעתיד לבוא, אויף דעם זאגט ער ניין. זאגט רבי נחמיה אנדערש, בשביעי, דו ווייסט פארוואס מען זאגט מזמור שיר? על שם ששבת, ווייל אויף דעם וואס דער אייבערשטער האט גערוהט. ס'איז געווען שבת, דער אייבערשטער האט געענדיגט די גאנצע וועלט און דער אייבערשטער האט גערוהט. אויף דעם זאגט ער מזמור שיר ליום השבת. זאגט די גמרא וקמיפלגי ברב קטינא, זיי זענען זיך חולק מיט דעם וואס רב קטינא האט געזאגט, דאמר רב קטינא, שיתא אלפי שני הוי עלמא, די וועלט וועט שטיין פאר 6000 יאר, און שפעטער וחד חרוב, ס'וועט זיין נאכאמאל טויזנט יאר נאכדעם וואס די גאנצע וועלט וועט זיין חרוב, איינמאל טויזנט יאר, שנאמר ונשגב ה' לבדו ביום ההוא, און ווי מיר ווייסן דאך, איין טאג ביים באשעפער איז אזוי ווי א יאר, איז אזוי ווי טויזנט יאר. און פאר דעם אלף שנים, פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, טויזנט יאר וועט זיין נאכדעם די וועלט חרוב. אבער אמר אביי, זאגט אביי ניין, תרי חרוב, 2000 יאר וועט זיין חרוב די וועלט, שנאמר יחייני מיומים. איז פאר דעם זאגט ער, רבי עקיבא וואס ער האט געלערנט אז דאס גייט אויף לעתיד לבוא, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי רב קטינא, אז די גאנצע, ווי לאנג וועט זיין חרוב די גאנצע וועלט? פאר טויזנט יאר. די איין טאג וואס דאס איז כאילו טויזנט יאר. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס זאג איך דעם מזמור שיר לעתיד לבוא. מה שאין כן רבי נחמיה האט געהאלטן אזוי ווי אביי, די וועלט וועט זיין חרוב פאר 2000 יאר. אויב אזוי פאסט נישט צו זאגן מזמור שיר ליום השבת. ס'איז נישט קיין יום השבת, ס'וועט זיין צוויי מאל, צוויי טעג. איז פאר דעם זאגט ער קען עס נישט גיין אויף לעתיד לבוא. איז פאר דעם זאגט איך האב א נייעם פשט. ס'האט גארנישט צו טון מיט לעתיד לבוא, ס'האט פשוט צו טון מיט וואס איז געווען בשעת בריאת בשעת מעשה בראשית. דער אייבערשטער גערוהט, ס'איז געווען א טאג וואס דער אייבערשטער גערוהט, ס'איז געווען א טאג פון שבת, פאר דעם זאג איך מזמור שיר ליום השבת. זאגט די גמרא ווייטער, במוספי דשבתא מה היו אומרים? אויף מוסף פון שבת, וואס פלעגט מען דעמאלס זאגן? וועלכע שיר פלעגט מען זאגן? אמר רב ענן בר רבא, אמר רב, הזיו לך. ווי רש"י זאגט שוין, מען נעמט די פרשה פון האזיני און מען צוטיילט עס אויף. הזיו, די ז' מיינט האזיני, די ז' מיינט, sorry, די ה' איז האזיני, ז' איז די זכור, יעקבהו, ויה, לילי, כי ידין, אזוי איז ווי תוס' דא די קליינע תוס' זעט מען דארטן ווי די אלע פסוקים הייבן זיך אן. דאס הייסט מען האט גענומען די גאנצע פרשת האזיני, ביז כמעט צום סוף, און מ'האט עס צוטיילט, די ערשטע אייביג פיר פסוקים, און שפעטער די לעצטע צוויי געווען מיט אכט פסוקים. און דאס איז געווען דעם שיעור וואס מ'האט געזאגט ביי מוסף. ואמר רב חנן בר רבא אמר רב, כדרך שחולקים כאן, כך חולקים בבית הכנסת. אזוי ווי מ'האט דא צוטיילט ביי די שיר של יום, מ'האט געמאכט זעקס, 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 שפעטער אכט, אכט, זאלסטו וויסן דאס איז אויך די וועג וואס דו דארפסט צוטיילן אין בית מדרש. קומט פרשת האזיני ווילסט גיין צוטיילן, א נארמאלע פרשה, קיינער זאגט דיך נישט ווי אזוי דו מוזט צוטיילן, ווי מוז זיין ראשון שני שלישי, דאס מאכט נישט אויס. חוץ פרשת האזיני, עס מוז זיין אזוי ווי די שיעור וואס די לוויים האבן געזאגט. מען זאגט הזיו שלך, האזיני, זכור, יעקבהו, ויה, לילי און כי ידין. זאגט די גמרא ווייטער, במנחה איז די שבתא מה היו אומרים? שבת מנחה, דאס הייסט ביי די תמיד של בין הערביים אויף שבת, מה היו אומרים? וואס האט מען דעמאלס געזאגט? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, אז ישיר משה, דאס הייסט די שירה, האט מען געזאגט ביז מי כמוך, שפעטער ווייטער האט מען געזאגט און מי כמוך ביז צום סוף, און שפעטער ווען אז ישיר, נאך א שירה, די שיר הבאר. איז אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איבעיא להו, הני כולהו בחד בשבתא אמרי להו, או דילמא כל שבתא ושבתא אמרי חד. דו זאגסט מיר דא אז ביי מנחה זאג איך דריי שטיקלעך, אז ישיר, מי כמוך, און איך זאג אויך די שירת הבאר, און לגבי אנדערע זאג איך דארט הזיו לך. וויאזוי ארבעט עס? מ'האט געזאגט די גאנצע זאך, די לווים האבן אלעס געזאגט, דאס איז אלעס געווען א חלק פונעם שיר, אדער ניין, מ'האט עס צוטיילט, יעדע וואך האט מען געזאגט א אנדערע שטיקל. אויף דעם זאגט די גמרא, תא שמע, דתניא אמר רבי יוסי, את הראשונה אומרת אחת, עד שהראשונה אומרת אחת, ביז די שיר פון מוסף האסטו איינמאל געקענט איבערזאגן אלע זעקס שטיקלעך, שניה חוזרת שתיים, האט מען די שניה ביי מנחה, האט מען איבערגעזאגט צוויי מאל אלע שטיקלעך. דאס הייסט אזוי, ביי מוסף האט מען דאך אויפגעציילט הזיו לך, וואס דאס איז זעקס פארשידענע שטיקלעך, ביי מנחה האט מען נאר אויפגעציילט דריי, איז אויף דעם זאגט ער. ווי לאנג ס'האט געדויערט צו זאגן איין מאל ביי מוסף, האט מען שוין ביי מנחה איבערגע'חזר'ט צוויי מאל. איז שמע מינה זעהסטו דאך פון דא, כל שבתא ושבתא אמרי חד שמע מינה, זעהסטו פון דא אז יעדע שבת האט מען געזאגט איין שטיקל, און מיט דעם האט מען יוצא געווען די שיר, נעקסטע וואך האט מען געזאגט דעם נעקסטן שטיקל, לאמיר זאגן די ערשטע וואך האט מען אנגעהויבן האזיני, צווייטע וואך האט מען געזאגט זכור, דריטע וואך יעקבאי, און אזוי ווייטער, און די זעלבע זאך איז אויך געווען ביי מנחה, מען האט אנגעהויבן אז ישיר, מי כמוך, אז ישיר, און שפעטער נאכאמאל אנגעהויבן די זעלבע זאך. אמר רב יהודה בר אידי אמר רבי יוחנן, עשר מסעות נסעה שכינה, צען מסעות איז די שכינה געגאנגען ביים בית ראשון, וואס די שכינה איז שטאטליך אוועק געגאנגען פון כלל ישראל, ווי מען זעט דא איז די שכינה נישט אנטלאפן פון די אידן, נאר פארקערט די שכינה האט אייביג געווארט אפשר כלל ישראל וועט חוזר זיין בתשובה, אפשר וועל איך דאך קענען צוריק גיין, איז וואס די אייבערשטער האט געמאכט איז עשר נסיעות נסעה שכינה, עשר מסעות. ומקרא און איך לערן עס ארויס פון פסוקים. וכנגדן און אקעגן דעם גלתה סנהדרין מגמרא. זעט מען אויך אז סנהדרין, פון די מסורה זעט מען אז זיי האבן זיך אויך געצויגן אויף צען פארשידענע פלעצער. זאגט די גמרא, עשר מסעות נסעה שכינה, די צען מסעות וואס די שכינה האבן זיך אויסגעצויגן מקרא, וואס דאס זע איך פון פסוקים, זאג איך דיר אזוי, וואס זענען די צען פלעצער? מכפורת לכרוב. דער אייבערשטער איז געווען אויפן כפורת, אויפן ארון, און שפעטער איז ער אריבערגעגאנגען צו די כרובים, מען מיינט נישט די כרובים וואס איז געווען דא אויפן ארון אליינס, נאר שלמה האט המלך ווען ער געבויט די בית המקדש, אינעם קדשי קדשים האט ער אריינגעלייגט דעם ארון, און אחוץ דעם האט ער געשטעלט עקסטער כרובים וואס זיי זענען געשטאנען אויפן ערד, איז לכתחילה דער אייבערשטער געווען אויפן ארון אויפן כפורת אליינס, און שפעטער זיך אביסל דערווייטערט איז ער אריבערגעגאנגען צו די כרובים. און ווייטער מכרוב איז ער געגאנגען למפתן, איז געגאנגען צו די צו די פתח פונעם אולם, און ממפתן לחצר, איז געגאנגען צו די חצר, חצר מיינט נישט אינדערויסן, נאר מיינט די שטיקל פון די עזרה וואס איז געווען פארן מזבח, און מחצר למזבח, די פערדע destination איז געווען די מזבח, און ממזבח לגג, איז געגאנגען צו די גג פון די היכל, און מגג לחומה, געגאנגען צו די חומה פון די עזרה, און מחומה לעיר, געגאנגען צו ירושלים, און מעיר להר, איז געגאנגען צו הר הזיתים, און מהר למדבר, און פון די הר איז געגאנגען צו די מדבר, און ממדבר עלתה, און פון די מדבר איז ארויפגעגאנגען אויבן אין הימל, וישבה במקומה, שנאמר, אלך אשובה אל מקומי. און דאס האבן געזאגט, דאס זענען אלע די צען destinations. און עס האבן געזאגט, איך לערן עס ארויס פון פסוקים. איז די גמרא גייט יעצט ברענגען וואס זענען טאקע די פסוקים. זאגט די גמרא אזוי, מכפורת לכרוב, וואס מיינט דאס מכפורת לכרוב? און שפעטער האסטו מכרוב למפתן, דכתיב ונועדתי לך שם ודיברתי אתך מעל הכפורת. וואס איז געווען די בעסטע פלאץ בעצם וואו דער אייבערשטער האט געוואלט רעדן צו כלל ישראל, וואו דער אייבערשטער האט געוואלט זיין האבן זיין שכינה געווען אויפן כפורת. אבער שפעטער שטייט וכתיב וירכב על כרוב ויעף, זעה איך אז ער איז געגאנגען אויפן כרוב. וכתיב, שפעטער שטייט ווייטער, וכבוד אלוקי ישראל נעלה מעל הכרוב אשר היה עליו, אל מפתן הבית, זעה איך אז ער איז געגאנגען צום מפתן הבית. יעצט ווייטער ממפתן לחצר דכתיב, וימלא הבית את הענן, והחצר מלאה את נגה כבוד השם. מחצר למזבח, דכתיב, ראיתי את השם ניצב על המזבח, וממזבח לגג, דכתיב, טוב לשבת על פינת גג. מגג לחומה, דכתיב והנה השם ניצב על חומת אנך, מחומה לעיר, דכתיב קול השם לעיר יקרא, ומעיר להר, דכתיב ויעל כבוד השם מעל תוך העיר, ויעמד על ההר, אשר מקדם לעיר, ומהר למדבר, דכתיב טוב שבת בארץ מדבר, וממדבר עלתה וישבה במקומה, דכתיב אלך אשובה אל מקומי וגומר. איז אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, שישה חדשים נתעכבה שם, נתעכבה שכינה לישראל במדבר, שמא יחזרו בתשובה. אז אפילו ווען דער אייבערשטער האט שוין מחליט געווען אז ער גייט אוועק גיין פון די כלל ישראל, ער גייט מער נישט רוען צווישן כלל ישראל, און ער איז שוין געווען אין די מדבר די ווייטסטע די פלאץ, נאך אלץ האט ער געווארט דארטן. פארוואס? שמא יחזרו בתשובה, אפשר וועלן זיי מאכן תשובה. כיוון שלא חזרו, זיי האבן נישט געמאכט קיין תשובה, אמר האט ער געזאגט, תפח עצמן, שנאמר ועיני רשעים תכלינה, ומנות אבד מינם. וסכותם פסח נפש. וכנגדם, אה, דאס איז געווען אלעס מיט די שכינה. און אויף דעם זאגט די גמרא כנגדם גלתה סנהדרין מגמרא. אזוי ווי מ'לערנט ארויס פון די מסורת אז וואס דאס סנהדרין זיי האבן זיך אויך געצויגן מלשכת הגזית לחנות, מחנות לירושלים, מירושלים ליבנה, ומיבנה לאישה, ומאישה ליבנה, ומיבנה לאישה, ומאישה לשרפם, לשפרעם, ומשפרעם לבית סעורים, ומבית סעורים לציפורי, ומצפורי לטבריה, וטבריה עמיקה מכולן שנאמר, ושפלת מארץ תדברי. רבי אליעזר אומר, שש גאולה איז נישט געווען 10 destinations וואו סנהדרין זענען געגאנגען, נאר עס איז געווען זעקס פלעצער, שנאמר, כי אסך יושבי מרום קריה נשגבה ישפילנו ישפילו עד ארץ, יגיענו עד עפר. איז אז מען ציילט די ווערטער זעה איך דא אז ס'איז זעקס פארשידענע לשונות, כי אסך דאס איז איינס, שפעטער האסטו ישפילו עד ישפילנו איז איינס, ישפילו איז נאך א לשון, עד ארץ איז נאך א לשון, יגיענו איז נאך א לשון, עד עפר איז נאך א לשון, זעה איך אז ס'נאר זעקס ווערטער, זעה איך נאר אז ס'געווען זעקס destinations ווי די סנהדרין זענען געגאנגען. אמר רבי יוחנן, ומשם עתידין ליגאל, שנאמר, התנערי מעפר קומי שבי.